Her y wythnos. Helo Shwmae! Nawr her wythnos yma yw gweld sawl het allwch chi roi ar eich pen. Nawr gallwch chi defnyddio gnes, het hirfas, cap flat, helmet, beth bynnag sydd gyda chi yn y tŷ. Iawn te, anfonwch fideo ohonoch chi'n gwisgo gymaint o hetiau y gallwch chi, neu tan bod chi'n rhedeg mas o hetiau. Ac anfonwch y fideo na wedyn i cyw.cymru. Nawr te, dwi'n mynd i gael tro nawr. Bant am i! Dwym. Nawr, newch yn siŵr bod chi'n anfon eich fideos mewn at ni erbyn y 9 o Ebrill. A falle, byddwch chi yn ymddangos ar Helo Shwmae. Her y wythnos.